Pathian ih ṭhatnak le zaangfahnak ruangah thutak puangtu sung ihsin pawlkom aw dingah remcannak kan ngah. In hruaitu Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan pawlkom awknak ding hi peknak ih rah ti thupi hmangin pawlkom awknak kan nei ding, thlacamnak ka nei ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian, na thu na thawtkhummi sungih in ngansakmi hmangin pawlkom awknak kan nei ding ih, mangbangza ih na thu sungih fengnak le tuahdan, umdan, tlandan kan thiamnak dingah in zirh hram aw. Jesuh hminin na kutcak ka lo dil kan Pathian. Peknak ih rah kan ti le ve tein Pathian in in pe ih cuih Pathian lam ih in pekmi ih a rah lam si loin kanmah ih kan hun pek tikih a rah kha lam kha zohtlangnak kan nei khawm ding ih, ziangahtile peknak hi kan ram khalah nasa tak ih zirh awk a um ih, cubakah kan pek le ziangtin kan co ding a rah cu. Cumi a rah kan co dingmi kha a thupi tuk tikah tamtak cun a rah duh in kan pe ih, cumi cu a rah duh ih kan pekmi kha a rah kan co dan ding diktak tu sawn kan theih lo ih, cun a rah cu ziangmi a si ti kan feng lo a si len buaibai a ol, cun beidong a ol, cun tum lo pipi ih, dik lo tak ih rak pek tla a um thei ruangah himi hmangin pawlkom awknak kan nei ding ih, a pakhatnak ah peknak ih a rah timi ah ziang so ti len Thufim bung 11 cang 24 le 25. Thufim bung 11 cang 24 le 25. A thehdarhnak lian deuh deuhmi a um. Cule a pek ding awm zat pe lo ih farah deuh deuhmi a um. Mitirhsiang cu lenter a si ding ih tidai toihtu cu amah khal toih a si ve ding. Hitawkah mitirhsiang cu tidai a toihtu cu amah kha toih a si ding ih mitirhsiang cu lenter a si ding. Hinah hin peknak ih a rah cu ziang so ti le thluasuah donnak a si ti kha Thufim thotho bung 3 cang 10nak ah khin kan hmu ih bung 22 cang 29 ah kan hmu leh ih Malakhi bung 3 cang 10nak ah cutla cu i hniksak nuk uh, thluasuah ka lo pe maw pe lo tiin a um. Korin kuat hnih bung 9 cang 6nak khalah cu thotho a si. Le curuangah peknak ih a rah cu ziang so ti le thluasuah donnak si. Cuih thluasuah kan timi hi sumpai pakhat ih len, silole khawn inn ṭha pakhat ih len, cumi lawng hi tahfung ah kan hmang lo pei. I Pathian hnenah nang in na pe ih kei in ka pek tikah a rah cu thluasuah a si. Cuih thluasuah kan timi cu kut ih tham theih le mit ih hmuh theih ti cuan ih, himi cu thluasuah rori a si ti ih hmuh liailiai ding lawnglawng beisei hin Laimi ziangmaw zat in Pathian hnenah thil kan pe. A ngaingai cun peknak cu amai in pekmi kan pek sal sawnmi khi a si. Asinain Pathian sawntu cun kan in pekmi amah kan pek tikah thluasuah pek hi in tiam ve thung. Cuih thluasuah cu lennak, sumpai tampi neihnak le inn le lo le thil le ri neihnak lawng hin tah hlah uh sih ti khal a pakhatnak ka rel ka duh. Cu lawng si loin thluasuah kan timi hin a huam kaupi ih Pathian hnen ihsi kan ngahmi thluasuah cu ziangvek a si khal le kan hrangah hin a rak ṭha thluh. A rak ṭha thluh. I tu lai ah sim zo bang khan Laimi tamtak in zirhtu khal in hitin a zirh, pe aw. Len na duh maw? Thluasuah don na duh lo maw? Pe aw. Thluasuah don na duh lo maw? Ti ih kan zirh awkmi hi paisa kan pek le tamtak paisa ngah ding thluasuah si kan zirh awk. Curuangah zirhtu tampi hin thluasuah Pathian hnen ihsin ziang si maw na dong ding tinak lam si loin, pe aw, na thlakhat hlawh kha pe aw, ngah na duh lo maw, neih na duh lo maw, sumpai tampi neih na duh lo maw ti ih zirh awk a si tikah mi tampi cun cumi duh in an hlawh an pek, sumpai tamtak an pek. A ngaingai cun a petu pawl an farah ih pe uh ti fialtu pawl cu an lian sawn riangri thei, a pe lotu ringring kha an rak lian maw ti dingin kan ram zumtu hin kan khuaruahnak a um a ṭul. Nang cun na pe na thlakhat hlawh, ngah duh ah, len duh ah, neih duh ah. Asinain nang cun na nei lo i na pekmi a rak cotu pa cun a pe lo nain a lian sawn tla si kei. Cumi cu kan ruah a ṭul. Cun a zumtu len uh thlarau fimnak kan ṭul. Himi peknak thu ah si. Pek i a rah cu thluasuah donnak si. Pathian hnen ihsi lennak thluasuah timi hi cu zin tampi na um i, cumi lakah sumpai khal a tel, inn le lo khal a tel, thil le ri khal a tel, damreinak khal a tel, mithmai ṭhaconak khal a tel, cu lawng si loin thinnomnak khal. Kei le phei tla cun milai kan donmi thluasuah miangmo lakah a man khung bik le a ropi bik ti ka tah vemi cu thinnomnak si. Sumpai tampi nei thin nuam lo an tam lutuk. Buai awlok song vansang lam an tam lutuk. Keimah rori khalin ka rak hmuhmi han um. Khua pakhat ah tla cun milian mangtarai Pu Ṭha Nei Khar, Pu Mawng Bah thawn an inn ah kan len tikah an ihkhun, an room sung rori thlacam sak a duh. Thla kan camsak. Ziangah ka it that thei lo ti, ka thinlung hi um ngaihnak ka thei lo ti. Len le neihnak zong cun maktarai nan lian in nei si ko. An inn kha siangpahrang inn vek si. Siangpahrang inn ti cu ka va hmu dah lo nain, min siangpahrang inn cu ṭha tuk an ti ruangah maw, mawi awm tak ka ti ruangah siangpahrang inn vek ti ka run relnak si. Kha mak lawlaw asinain thinnomnak zawn ahcun kannih zianghman nei lo tu hi kan thin a nuam sawn. Curuangah len tapoh hi thinnomnak a rak si lo. Cun inn ṭha lo ṭha khal, thil le ri khal si. Thinnomnak thluasuah timi cu neih le neih lo ah si lo, nun ah a si. Sunglawi lutuk aw. Cumi cu ho khaw Pathian hnen a si kan donmi thluasuah a ropi bik cu. Zianghman nei hnek si lo, lungawi siamsiam ringring. Hallelujah, amen ti au vau vau ringring. Thil tor le seng nei si, thim khuazing bang thim ṭiai ṭiai ringring, i that thei lo. Ziang ti sawk kan ti ding ti hui ha ruah ro. Sung le nu, thil na pek i ka pek tikah Pathian hnen ihsin don duhnak thluasuah cu nei aw, mi lo fial ruangah pe hlah. Na thei si Bible cu. Thufim na siar si. Maw a pe ṭheu pawl kha teh siar dah lo lawmmam te nan si maw thei hlah. Na siar si. Pathian hnen i kan pek tikah a in pek sawng leh dingmi beiseinak lungput thawi thil na pek timi cu ziangtin a cang thei ding? Pe uh, Pathian duhnak vekin kan pek a si ahcun Pathian duhnak vekin Pathian kan pek le anih cun thluasuah don ding hi in tiam si. Asinain amah zianghman i rel si lo. Amah Pathian makah than si lo. A pek dingmi lawng duh tai pek cu na ngah a si ahcun a mak nasa ding. Kan Pathian cu mi dik si, mi fel si. Curuangah himi peknak thu ah ram mipi len uh, Laimi len uh, pawng pek i pek ding a si lo. Pawng tuah i tuah dingmi si lo. Ka peknak cu a ngaingai cun Pathian i thupek thlun in si kan pek ding. Mi fial cop i pek si lo, Pathian i thupek thlun in kan pe ding. Cule Pathian thupek thlun in na pekmi cu a tam maw, a mal maw, a ropi maw, a ropi lo maw si lo. A thupek thlun i kan tuahmi rengreng lungawi tak in cosaktu hi kan Pathian a si, min sunglawi seh. Curuangah a thupek thlun in na pek ka pekmi cu a kanan a si lo. A thil le ri a si lo. Cumi ciah na pek ka pekmi hi Pathian i lungawi zong, curuangah Pathian a lungawi si ahcun thluasuah na dong ding. Thluasuah ka dong ding. Ruangah sung len uh, mi fial cop men si hlah seh. Bible Pathian thu in sim vekin Pathian thulunnak le thuthlunnak thawn kan pek e. Cui Pathian hnen ihsi malsawm na donmi cu na hrangah a thianghlim. Bawipa i thluasuah cun maw thinnomnak mi a pek lawng si loin maw phurrit le buaibainak a thlen lo ho khaw. Pathian a thluasuah cu. Curuangah hi nangin kei na duh zet dingmi cu Pathian hnen ihsi thluasuah cu si ko. Si e, asinain a thluasuah lawng duh ih thil pek cu a dik lo kan ti zo kha. Cuihsin mi fial cop lawng ih pek kha dik lo kan ti kha. Pathian thupek thlun ih kan pek a si len Pathian ih duh zawng cucun thluasuah na dong ding. Thluasuah ka dong ding. Ih curuangah ziang thu ruangah ka pe ding ih khui hmunah ka pe ding timi hman hi, hi pahnih tla hi a petu hin kan theih ngeingei ṭul. Ziang thu ruangah ka pek ding? Pathian duh zawng thlun in maw ka pek ding? Ziang thu ruangah ka pe ding? Lole khui hmunah ka pe ding? Botcat tengteng aw, a san cu peknak cu Pathian thawi pehpar awmi si ruangah. Le cumi ahcun a cip a ciar in hiti in rak ngai duhtu tla nan um men thei. E mi farah teh, tu kan ram dinhmun cun ralkian teh. Zumtu an si ruang le ruang lo a si lo hi vek cu mi harsa mangbang va bawm ih peknak timi Pathian thupek thlun a si. Pathian thupek thlun a si. Asinain Pathian ih duh lo zawng le Pathian thu dokalh le Pathian thu thlun lonak zawng ih hmanrua dingah na pek a si ahcun Pathian a lung a kim lo. Pathian a lung awi lo ti kha thei in peknak hi a rah cu ziang so? Pathian hnen ihsi thluasuah donnak thamte. Cumi donnak a si ruangah nang cun kei cun na pek ka pek ding a si. Ziangtin so ti len Pathian thupek thlun in. Fial cop men si lo, a malsawm pek ding lenter aw ri duh in si lo, Pathian thupek thlun in kan pe ding. Cumi kan pekmi cu Pathian in malsawm pek cu in tiam a si cu. Curuangah peknak ih a rah cu thluasuah donnak a si. A pahnihnak ah peknak ih a rah cu ziang so ti len Matthai bung 6 cang 19 in cang 21, Matthai bung 6 cang 19 in cang 21, tlap le sunhrul ih an siatsuah theinak le fifir pawl in an bauh ih an ruk theinak hi leitlun ah nanmai hrangah hlawn thil khawl hlah uh. Cu hnakin tlap le sunhrul ih siatsuah thei lonak le fifir pawl in an bauh ih an ruk thei lonak hmun van ah nanmai hrangah hlawn thil khawl sawn uh. Ziangahtile nan hlawn thil umnak hmun ah nan thinlung khal a um ve ding. Peknak ih a rah cu ziang so ti len van ih hlawn thil kan khawlnak si. Tulai rinhmun in kan zoh si le, ban ah mi pakhat in sumpai a va khawl ih a khawl zat kha a va khawlnak ban te ih pawl ta si loin a khawltu ih ta a si. Cuvekin van ah na neihmi, ka neihmi hlawn thil na khawl, ka khawlnak hi peknak a si. Tlap le sunhrul ih an siatsuah theinak leilung ah hlawn thil khawl hlah uh. Khuitawk hmun so na khawlnak ding? Cuih na khawlnak ding hmun diktak cu cuvek zianghman ih a siatsuah thei lomi nak hmun van cumi lawng a si. Cumi lawng a si. Kha curuangah siatsuah thei lonak hmun ih na hlawn thil na khawl a si ahcun na co ding, na ngah ding bakah a siat lo ding. Leilung ih hlawn thil kan khawlnak ban ti vek tla cu siat thei si. Kan ngah sal lo thei si. Asinain Baibal in cuvek ih an siatsuah thei lonak van ah khin nan hlawn thil khawl uh. Matthai thotho bung 19 cang 21, Luk bung 12 cang 32, Kolosa bung 3 cang 23, 24. Kha curuangah hi bang Baibal ca pawl kan zoh vekin nang cun kei cun khuitawk hmun ah so na hlawn thil cu na khawl ding? Cuih hlawn thil kan khawlnak kha van a si a ṭul. Cumi cu peknak ih a rah man sunglawi tak na comi, ka comi a si. Pathian in in khawlsak. Cumi ah hitihin bi deuh hlekin ka vun rel duh ih, cuih bi deuh hlek ka vun timi cu na pek ih ka pek ih ṭhimnak ah sumpai zawngin, thil le ri zawngin, asilole khon ka ih thangṭha simnak zawngin, lole program tuahnak in a phunphun in Pathian hna kan ṭuan. Cuih Pathian hna na ṭuan ih ka ṭuannak hi peksuahnak hlir an si. Ngah lam a si lo, peksuahnak lam hlir a si. Cui Pathian hna nang in kei in na ṭuan i Pathian duhzawng na ṭuannak, ka ṭuannak hi peknak, kanmah i taksa pum kan peknak, asilole khawn caan kan peknak, neih le siah thil le ri ziangkim kan neihmi kan peknak hi pek a si tikah cumi i a rah cu van i hlawn thil khawl a si. Cule a cotu ding cu nangmah le keimah hi kan si le kha a va man hla ve. A si ahcun pakhatte khal hi Pathian duhzawng i na ṭuanmi, ka ṭuanmi, na pekmi, ka pekmi, na cangvaih, ka cangvaihnak hi a riaral lo lawlaw tinak si. A riaral lo lawlaw si. Mi tampi hin an ṭong ṭheumi cu, kei cu van ka kai cun tawk, lawmman ti vek ka ngah lo khal le poi lo, ta hi an ti ṭheu. A poi ciang nasa ding. Leilung i thlakhat te na ṭuanmi man hman na ngah lo a si, na lungawi lamlam lo ding. Dangah ka ciar ding a si lo le khawn ka paih nawn lo tla na ti men thei. A san cu kan ṭuanmi hi zo cio khal in ngah kan duh. Thlairawl kan cin khal le a rah lawh kan duh. A si lo le khawn thil pakhat khat kan vun tuah tikah hin a rah seng ta rau hi kan beisei mi si. Van ka kai ta ka tawk, lawmman ka ngah lo khal le a poi lo timi ruahnak cu ziang khal a si le a dik lomi ruahnak si. Van ah ro hlawn thil tampi a khawltu cu cucu mi thluasuak a si. Ziangah ti len leilung ah Bawipa i duhnak bangtukin a tuah in a ṭuan in a zemsuak tam tinak si. Van i hlawn thil khawl tamtu pa le nu cu zo saw? Leilung a nun sungah Pathian duhnak le Pathian i lungkimnak vekin a ṭuan tam, a pe tam, a cangvai tam, cumi pa, cumi nu cun hlawn thil a khawl tam si mai. Ṭuan cu ca si lo. Pathian duhnak vekin peknak le pekawknak le nei duh si lo. Ngah ṭeuh duh timi cu thinlung put dik lo a si. Kha cu ruangah leilung i kan nun sungah Pathian fate kan si, zumtu kan si tikah hi zumtu na si ka sinak bangtukin Pathian le a ram hrangah cun theihtawp in pe uh si. Pe uh si. Ziangahtile Rom bung 10 cang 14 sin kan siar vivo si len Bible Pathian thu vekin peknak hi a rak thupi tuk. A thupi tuk. Cucu Pathian hna mi tampin kan ṭuannak khal a si i, cuti i theihtawp i Pathian hna ṭuannak i na pek suakmi, ka pek suakmi hi man a rak nei. Kha himi zawn ah mitui ka rel zo bang khan bi deuh hlakin ka vun rel leh hrih ding. Khuitawk hmun ah ka pe ding i ziang thu ruangah ti kha mang ringring uh si kan ti zo kha. Mang ringring uh kan ti zo kha. Mi hrek cun kan pek tak ah tawk. A mangtu an duh duan va mang ke, an duh dan dan mang ke, kei cu pek si ka ṭauan. Tin ti hlah. Kan pekmi hi a man kim tei kan ngah theinak dingah ralring uh ti si Bible in. Na pekmi, na ṭuanmi a man a kim tei na ngah theinak dingah ralring aw. Bible in kan ṭuanmi vek i man kim tei ngah in duhsak. In duhsak lawng men si loin kim tei na ngah lo a si cun na hrang ka hrangah a poi leh ding. Curuangah ka pek tak ah a mangtu i dik lo an hman le khawn an maimawh si mai ti hlah. Ralring aw. Khuitawk hmun ah ka pe ding ziang thu ruangah fimkhur aw, ralring rori aw. Pawng pek i pek men a rak ngah lamlam lo. Pawng pek i pek men a rak ngah lamlam lo. Cuvek na tuah ka tuah pang a si ahcun kha van ah na lawmman na rak khawlmi kha na ṭuan zatin a khawl lo ding ti kha mang aw. Mang aw. Kan ṭuan rero nain kan ṭuan dan a hmaan lo i a dik lo a si ahcun maw, na ṭuanmi kha van ah ziangmah a khawl lo ding tinak si. Lehhnu a tikcu na thlen tikah na sir aw in ka sir leh ding i a tlai ding. Curuangah tu leilung i Pathian hna kan ṭuannak i peknak i a rah cu ziang saw ti len van i hlawn thil khawlnak si. A tam thei pit tawp in khawl uh si. Van cu famkimnak si si, a hlawn thil khawl cu ziang saw ṭul tiah na ti men thei. Van i hlawn thil kan khawl timi hi a ṭul e, a thupi e, Bible i in fialmi a si. In fialmi a si. Leilung dan vek i sui le ngun tampi kan hung, kanmai ṭuanmi khan vung orh thli thli kei ti vek phun tlan ruat ciamco hlah u si. Hlawn thil kan khawl. Cutawk mun ah tampi van i a khawltu cu ziang so? Vanram kan thlen i Pathian hnen kan thlen tikah Pathian i ta le kanmai ta a si, kan cen tlang ding ruangah a khawl tam thei pit tawptu si hi kan zuam a ṭul. Kan zuam a ṭul. Ziangahtile a thupi tuk lawmmam kha. Curuangah pek i a rah cu van i hlawn thil khawl a si. Nang teh khui ah na khawl ding? Nang teh khui ah na khawl ding? Himi ah hin hitin ka vun rel leh hrih ding. Kan ṭuanmi pawl hi meisa in hniksak a si ding. Zanthing, cangpawl, hiang pawl cu an hniksak kei a kang ding. Amah lawngte cu lawmman a ngah lo ding. Mei sung i si fehlan vekin rundam a si ding. Sui i sakmi cu cucun lawmman a ngah ding. Kha, curuangah leilung i kan ṭuanmi hi maw, porhawknak khal in pe hlah usih. Asilole khawn dik lo khal in pe hlah usih. Pathian i duh zawng le Pathian i ṭha ti zawng hi hlawn thil kan khawlnak. Cu lo i porh em em, tluangkhawng em em, dik lo em em in na pe a si ahcun na pe rero ko ding nain van ah na hlawn thil khawlmi a um cuang lo ding. A kang ding. Curuangah hlawn thil kan khawl i peknak a rah timi cu a dik ding, a fel ding, a hmaan ding. Ralring tak i kan pek hi, kan tuah hi, cumi cu hlawn thil a tamnak a si. Cuvek mi cu Pathian i lungkim zawng tak a si ti kha hitawkah kan theih dingah ka vun rel leh duh. Cun a pathumnak ah peknak i a rah cu Luk bung 16 cang 9, Luk bung 16 cang 9, nan hnenah ka lo sim a si. Nan sumpai a cem tikah kumkhua cennak hmun sung i lo cohlangtu ding rualpi nan neih theinak dingah leitlun sumsaw in rualpi tuah uh. Peknak i a rah cu rualpi van ah tampi rual ṭha kan neihnak le kan kuatnak si. Leitlun sumsaw hin nan hrangah rualpi tuah uh. Khatlam zawng kan rel a si le vanram luttu ding ziangmawzat kan kuat, van i kan kuat theinak hi peknak a si ti khalin kan rel thei. Na pekmi, ka pekmi hi man nei zet ah cang thei si. Tu thuṭhimnak ah missionary kan feh thei lo, kanmah lawng kan thlah thei lo, kan ṭangkhawm i kawhhran in, cui kawhhran in mission board kan nei, cui sin missionary kan nei, cumi hrangah tin zumnak thutiam tla kan tuah, kan ti thei tawk tete kan rak tiam i, cumi a tling khawm in missionary kan thlah. Cumi cu kan hrangah rualpi kan tuahnak si. Hi bang ve kawhhran in mission hna a ṭuan timi tla hi maw a thupi tuk ho kho. Kawhhran pakhat biakinn ṭha tak nei si, missionary kha thlah lo timi hi a sung i member pawl hrangah hi cun van a lawmman cu tampi an nei lo nasa ding. Tampi an nei lo nasa ding. Ruat rero uh. Missionary kha kan ṭuan a ṭul, ngakṭah kha kan cawm a ṭul, nuhmei farah khal kan cawm a ṭul, pahmei khal kan cawm a ṭul. Pathian Thuthang ṭha simnak ah camping crusade khal heh le mang lo tiah kan neih a ṭul. Laimi biakinn ṭha ṭha tor kan nei a sual lo, a ṭha tuk. Hmun le ram kau taktak kan nei a ṭha. A si, camping nak hmun le ram tla hi kawhhran in tuah uh si, nei uh si. Cunah cun maw sungkua pakhat te paoh khal hi va tuah hai seh. Cucu van i sum le mi kan hrang i rualpi kan tuahnak si. Bulpak tla cun thil har ngaingai si. Thil har ngaingai si. Kan upa ṭong i Laiking puanpi tah a tum ti an rel vek. Kei tla hi rong ka rak bawl tir ihsin camping hmun le ram neih hi tuini tiang ah hin ka duh lai nain tuini tiang ka nei lo si cu. A san cu cumi neih ding cun paisa a ṭul ruang a famte. Biakinn tum taktak a neitu, member tam taktak a neitu, cumi hin heh le chet lo kan ti ke, missionary kan thlah, ṭuan hi nasa takin pe uhsi. Ṭuan vakvak uhsi. Asinain ramthim ah Pathian nung bia lo lak i Thuthang ṭha sim a si tikah hin mi hlo run suah le van i maw rualpi hun kuat ding mi a har zet. Kan ṭuanmi ah Pathian lungawi lo tinak lam si lo. Awi tuk, a har tuk. Asinain maw Jerusalem ah a hmin i Khristian ti ṭekṭi te pawl, cuang pawl hrang khalah camping tuah uhsi. Cuvek lo hrang khalah Pathian ngaihsak lem lo pawl hrang ah camping tuah uhsi. Culawng si lo, crusade kha tuah uhsi. Crusade tuah thei lonak khua le ram pawl khalah tuah vakvak uhsi kawhhran hin. ENM hin nasa takin cumi suai uhsi. Van i rualpi kan neihnak si. Sum lem i rualpi kan tuahnak si. Himi hi kawhhran len uh, pawlkom len uh, nasa takin beihpi thlak uhsi. Beihpi thlak uhsi. Tu hrawng tla cu ka thinlung ah hin a um zetmi hi an tuah le tuah lo cu ka rak thei dah lo i. Mandalay ti vek, Rangoon ti vek, kan milian lian, kan Laimi milian ṭha ṭha le mi nei nung pawl seh khawm awknak hmun, kawhhran hruaitu ziang maw zat khal umnak hmun, camping kan ṭul. Malaysia ah kum tin an tuah, Aizawl ah kum tin an tuah, Delhi ah kum tin an tuah. Nitin kuli hlawh cop te pawl i an thawh khawmmi sumpai in kum tin camping an tuah. A va ṭha ve. A va ṭha ve. Rangoon khalah hin kan tuah rero a ṭul. Fimthiamnak ah an sang tuk. An sang tuk. Thlarau ah cun mit hi a caw nasa lutuk. Thlarau in mit a caw nasa lutuk. Leitlun thiamnak cun van cilir an thleng. Ha? Kan hrangah sum lem in rualpi tuah uhsi. Cumi rualpi cu he le cet lo ti kan hawlnak dingah peknak a ṭul, peknak a ṭul. Cumi cu ṭangkhawm in ka rel ringring ṭheu nain ka hlawhtling thei tuk lomi cu inn nga inn ruk ṭangkhawm in camping tuah uhsi, crusade tuah uhsi, ṭang uhsi ti ka ti ṭheu. Ramleng i mi inn i kuli hlawh cop te, kan nau le tete pawl lawng hin cuvek hi ti caan an nei ṭheu. An thawh khawm i cutawk khua ah crusade an va tuah, cutawk hmun ah crusade an va tuah. Ramleng i kan nau le kuli hlawh cop mi mithmai zoh te nung pawl lawng hin ziangmaw an tuah ṭheu. Ram sung i umtu tlahniar tawk le seng sumpai a neitu i pawl hi kan tuah ding zat hi kan tuah lo bang tiau. Leilung tlun a si lo, sum lem i kan hrangah rualpi kan tuahnak hi leitlun sum lem a simi hlawn thil tam tak kan neihmi hin kan hmang ṭangkai thei ho khawh. Curuangah pek i a man timi hi leilung hrang a si lo, van hrang a si. Pek i a man hi leilung hrang a si lo, van hrang a si ka ti tikah lei i malsawm don dingmi kha kan phiat tinak si loin Pathian i thluasuah in pekmi cu zin dangpi a si. Curuangah kan pe, kan pe timi a rah a tam sawn hi van hrang a si ka tinak si. Kan ṭuan rero mi i a tam sawn hi van lam hrang ho khaw, lei lam hrang kan mai, kan seng le kan khawm sal ding mi hnakin van lam hrang a tam sawn ruangah cumi dingah thei tawpin Pathian fale nu kan neihmi hi hmang uhsi. Kan thil le ri hi hmang uhsi. Kan aw kan ka khal hi hmang uhsi. Kan caan khal hi hmang uhsi. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.